Уихэгъэгу шӏу плъэгъуныр. Бзыури инабгъо щылӏыблан. Бланэр зыщалъфырэм екӏужьы. Бым исымэ цыгъори лӏыхъужъ. Гъунэгъу чӏыӏэкӏапӏэ нахьыри чыжьэми уигубгъожъ. Дунаир къэкӏуахьи уиунэ ихьажь. Еджэ уихэку къихьэрэм шъхьасынчъэу ыгучыӏу ихь. Зицӏыф лъэпкъ зыгъэпыутырэм ышъхьэ егъэпыутыжьы. Зыщыщыр шӏу зымылъэгъурэр цӏыфэп. Къоджэ къуаджэ нахьи тикъуадж. Ныбгъур бгъасэми хьасэр иплъапӏ. Плъэпкъ фэлажь, уихэку фэзау. Плъэпкъ еплъи уичатэ гъабзэ. Тиунэжъ пхъэжъ машӏу, уиунэжъ фэдэ щыӏэп зыфиӏора? Тичӏыгу пыеу къихьэрэр псаоу икӏыжьырэп. Уитехъон папкӏэ пӏэбжъанэ птын фае. Уимыхэгъэгу идышъэ бг нахьи узщапӏугъэм ичӏыгу ӏэмычӏ. Уихэгъэгу уянэ фэд, уимыхэгъэгур уянэнэпӏос фэд. Уихэку лъэшмэ урэгушхо. Унэр ыгу, джэгур ыпс. Хымэ хэку сыщытхъэн нахьи тихэкужъ сыщэрэлӏ. Хэкум емыкӏу къыфыкъокӏымэ, псэемыблэжьэу щыт. Хымахьым нахьи унахьэр нахь лъэш. Хэку бгынэнрэ шъуз бгынэнрэ зэфэдэ. Хэку зимыӏэм тэди чъыӏэу къыщэхъу. Хэкужъ чэтыу гъуащэрэп. Хэкужъыхьэ лъэшы. Хэкум емыкӏу къылъысымэ, псэемыблэжьэу къежь. Хэти ежь ихэку шӏу елъэгъужьы. Хымэ чӏыналъэм лъэр щызагъэрэп. Хымэ дышъэ унэ нахьи тиунэжъ. Шъхьадж иунэ чэм лъакъу, тэ тиунэ дышъэ ун.